Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, budaya literasi dahat kabuatang ring tengahing kahanan para yowanané. Silih tunggilnyané mawiguna anggén nincapang pangweruhan. Punika mawinan budaya literasi mangdané setata kalimbakang. Parindikan inucap kabaosang olih akademisi sané taler pinaka Rektor Universitas PGRI Mahadewa Indonesia, I Made Suwarta. Dané nureksain budaya literasi patut kalimbakang ngawit saking pantes sekolah. Wénten makudang-kudang pamargi ring sajeroning nincapang pikedeh antuk ngwacén utawi sané kabaos literasi inucap. Kapertama inggih punika ngaryanin kahanan ngwacén sané nyaman, sakadi ring sisi bucu sekolah sané asri. Indiké punika sida jakti kamargiang, santukan sarana sekolah-sekolah inggihan ring kawéntenan buku bacaan sampun kasiagayang. Sané kabuatang taler inggih punika nangiang minat generasi. Akéh kawigunan ngwacén sané mawasana majeng pangweruhan pangwacén, napi malih daweg Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan nglimbakang Gerakan Literasi Nasional. Program punika majanten patut kasokong pinih becik ring lapangan. Bicara dengan literasi, budaya literasi di sekolah ya, di sekolah itu kan juga akan bermuara ke rumah. Literasi itu kan berkaitan dengan dunia baca dan tulis. Sekarang dunia baca dan tulis tidak mesti seperti zaman dulu, ada digital juga bisa menulis di situ. Membaca juga digital juga ada, kan begitu. Nah, ini kan menambah beban bagi siswa dan menambah variasi bagi siswa karena dia bisa membaca digital juga bisa, menulis juga bisa secara digital. Nah, sekarang kan ada kecenderungan minat baca tulis itu menurun. Itu sebenarnya terjadi mungkin, saya berbicara mungkin kan di sekolah itu kurang menekankan kewajiban-kewajiban yang mesti dilakukan terkait dengan tugas, gitu ya. Agengnyané panglimbakang teknologi taler kanggé sarana mangdané literasi sayan nincap. Andika, Bali TV.